Sraith an Bhéirín Bhuí, Leabhar Pictiúirí de Ainmhaithe. Tá neart pictiúirí ag an Bhéirín Bhuí an seoghid dá chairde na Ainmhaithe. Seo láir agus searach a suagra le chéile. Tá an bhó agus an lé go sásta ní béile. Is brálum de thuain, is cuirí de gach sort. Marcaíocht asal, is fearlum mar sport. An bhinseach faoi chláire sa miúnáinín gabhar. An chráin is na bainmh, nach iad atá ráir. Mo ghra iad mo bhadrí, cuma tirim nó fluch. An cat sa piscíní, ach cá bhfuil an luch. Tá dhá éiníon gé is siúil lena máthair, seo turcaí go portúil ag teacht ina láthair. An chearc a túir deara dá cuid sicíní buí, an sionach a fearra sna cuileáin na sí. Cuiní ní fiáine a muithar an bhéir, na pataí Somália i muthan dóibh féin. Cnód omsa, cnód itse, san tire ruas dúma, féach na delgní na gráinneog a grúma. Allir bhárisce a hálan a thucht, lachan sean agus óg a snáb an luch. Éon cainte an fiaróid atá cliste go leor, ó éis go tugtar ortha seo post a chóir. Bhí an éanacha áile chúsin san spéir, an spidógus fearlum dí bhile go léir. Aimsear an tara gus mise faoin túr, bhí na féadachán ghlóite ó dheasas ó thua.